kabar semua? Semoga pada baik-baik aja. Jadi hari ini gue bakalan persiapan buat muncak cuy. Paling dikit aja sih persiapan gue buat muncak, kayak barang-barang doang yang bakal gue pakai, kayak pakaian ganti sama sarung tangan motoran, sarung tangan buat muncak, anduk, terus sama sweater 2. Masih kedinginan, masih ada ini si kulit plastik ya kan. Ya segitu aja sih cuy. Gue juga nggak tahu mau muncak mana ya. Yang penting muncak dimana nanti temen gua ya kan. Ya ikutin aja terus cuy. Oke cuy, gue udah siap semua ya kan, barang-barang udah gue kemasin, tinggal gue mau cabut with my boy man. Yoi. Oke cuy, sekarang gue udah di Semarang ya kan, lagi makan parah, tunggul di warung Mbak Ti. Hah? Ada jamur? Sarapan dulu cuy. Nih lumayan cuy, gratisan El ya. Packing cuy. Gue cuman bawa sendal cuy, sama jas hujan, sama air 2, sama apa ini, air 2, jaket sama sarung. Mantap. Nah, ini nih. Kurma ya?
Kapan kau lewat sini? Sering kami, main futsal di sana kami Kendal. Lewat sini. Oh gila, kau jauh kali main futsal. Sangat gampang. Udah sholat asar ya kan di Temanggung coy. Bante. Baking.